Vamos a ver en este vídeo de cómo he comprobado una bobina de un plato magnético de una moto. Esta bobina tenía fallos. Lo que he hecho ha sido comprobar si tenía un circuito en corto o un cortocircuito, o si tenía un circuito abierto. Tanto si tiene un circuito abierto como en corto, lo veremos ahora, que la bobina puede saltar chispa igual. Cuando le doy inducción con el zumbador, si tiene un circuito en corto, la bobina se calienta por la inducción, ya que tiene cortocircuito y no puede pasar la inducción. Y si tiene un circuito abierto, se pueden observar fallos en el arco del salto de alta tensión. Esta tenía un circuito en corto. No se puede transmitir por este vídeo la temperatura que llevaba, pero se ha puesto casi a 100 grados a punto de fundición de los barnices y esmaltes que protegen los hilos para que no se toquen. Aquí, desmontando la bobina, podemos ver cómo le estoy quitando el cobre, se va reduciendo. Luego veremos cómo ya le he reconstruido un poco, le he puesto a punto para volver la bobina. Aquí ya la estoy bobinando. Se tiene que poner las mismas vueltas que llevaba. Aquí ya podemos ver cómo está generando energía por inducción. Se puede ver la tensión que lleva esta bobina, o sea, aquí no hay ninguna tensión más que la. A continuación, como ya estoy probando la bobina, esta bobina solo la he puesto con un solo devanado, que es devanado. El devanado sirve como generador. Anteriormente era generador y transformador. En otro vídeo lo explicaré un poco más, porque si no se hace muy largo.